Agladladingit dagiti kakabagyan gagayem ken kaeskwelaan ni Harwin Yago may sa iso na dagiti nakalugan digi tricycle nga dudungpar iti partas nga insigida nga nawanan ti biag idi Rabii Marso 23. Ti pinakipatpatang iti press corps kadagiti pamilya na ket maymaysa ti kunada. Awan ti pangikwa kanya na talaga nga nasirib may sala nga kastam ka amo na nga sigud ti isungsungba na. Nalaing launay ti rason na ken kuwapay. So manakigayem ti aming pada nga ubing. Ditami pa nga naamuan ani Harwin Yago ket maysa nga honor student ti Santa Cruz Elementary School iti ili ti Sinait. Awaten na kumati nagunod na nga second honor iti grade 1 inton Lunes may ka 29 iti Marso. Di tayo nadamag mitat tay bigatan nga natay. Siyempre nalidayang kam aming nga teachers na halang da mga teachers na dali aming estudyante, aming nga pupils ditoy. Nalidayan da siyempre yung abing kat friendly pay. Na laing nga makiangaw, nalaing ti conversation na kaligito yung fellow pupils na dito. Ni Harwin, may isang ubing nga nalaing, hindi umuna na pa lang sumurk nga kas preschool. Nalaingan, nabibo. Kada aming kanya na jay pakakitan nga iso na laing ubing. Grade 1 na panaki-contest ti district na nga bakso na as a third placer. Saan pa lang nga ammo ti ina ni Arwin ani Rowena tinapasamak ti anak na gapuanan ti madamapay lang nga agpapaagas sa Metro Bigan Cooperative Hospital. Para iti press corps, Ryan Pardo.